Gila, gila, gila. Kalian yang belum nyobain snack yang satu ini pasti bakal nyesel. Jadi ini ada satu snack buat kucing ya, bukan buat manusia. Ini satu snack buat kucing dan ini udah lengkap banget. Ada kandungan EPA-nya, ada kandungan DHA-nya, ada ekstrak yucca-nya, dan juga ada vitamin dan juga mineral. Serta konsepnya grain free, yaitu bebas biji-bijian. Jadi kalian kalau penasaran langsung aja kalian cobain snack Cici ini pada kucing kalian. Jadi snack Cici ini simple banget ya, bentuknya seperti ini, bakal mudah untuk dikasihkan ke kucing kalian. Jadi kalau kalian mau cobain snack Cici ini langsung aja cek harganya di keranjang bawah.